Wahlala phantsi komthi othiwa ngumshavuthu. Amen. Amen. Xa ehleliyo phantsi kwalaa mthi eqomba ubaleka nobomi bakhe. Kanti uThixo umjongile ngoba uThixo utheni? Umkhathalele. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile ke wathumela amahlungulu iintaka. Haleluya. Amen. Ezaa ntaka zafika nombengo odiweyo. Amen. Zawubeka apho. Amen. Kwathi uEliya makatye nawo ukutya. Amen. Khange abone iinkuni ezibasiweyo wodelwa kuwo umbengo. Qha uThixo utheni? Umkhathalele. Amen. Amen. Kwindawo owayekuyo kwakusenklango, kwangafanelanga kuhlume umthi. Laa mthi wahluma because uEliya wayephaya. For uba uEliya ebenantoni? Abe nomthunzi ngoba uThixo utheni? Umkhathalele. Amen. Amen. Alamba amaHebhere endleleni. Amen. Abhubha amaHebhere endleleni. Anxanwa amaHebhere endleleni. Haleluya. Amen. UThixo kuba ewakhathalele. Amen. Wavela hloka imana. Haleluya. Amen. Yafika netho kwemvula esozwini imana. Amen. Amen. Imana kukutya bazalwane. Amen. Amen. Kukutya ofuneka xa kwenziwe namhlanje uthi ugqibe namhlanje. Amen. Haleluya. Amen. Ngokuthi xa wakhathalela amaSirayeli wathoka ntoni? Imana. Amen. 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 Ithi babili vele banxanwe ngobamba endleleni. Amen. Amen. Uthi ngoqamkele nabantu ndibakhathalele aba. Wathi kunzima ukujonga phambi kwakho. Nali nje ngawubethe pha kwaphuma amanzi elityeni. Ngoba uthi batheni? Bakhathalele. Bakhathalele. Amen. Zange ibe ngabo abagrumba imithombo. Ah, ayizange ibe ngabo abahambe befuna iintaka ukuba zindawoni. Amen. Amen. Ayizange ibe ngabo abakhangela amaqula kwala ndlela babehamba kuwo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile uYesu Kristu kwenye imini waya equleni likaYakobi. Amen. Amen. Xa efika pha kule intombazana yathi asinabudlelwane ke nani ke ngoku. Amen. Yabona iqulo eli loba umkhulu wethu. Amen. Dabi ngawuselokulwa ngamanzi ngoku apha. Amen. Amen. So nawo benelungelo uba xa behamba kweendaba eziya bakhangele amaqula akhona. Amen. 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 Abazange bawakhangele ngoba kwasentlango wayengekho amaqula but uThixo wabakhathalele. Bakhathalele. Amen. Amen. Noba yeyiphi indlela esiyihambayo masiyazini ukuthi utheni usikhathalele. Haleluya. Amen. Nanjengoko uMoses wabetha kaphuma amanzi, la manzi akhutshwa nguMoses kwelaa litye, abantu basela basele neenkomo nezinja. Amen. Amen. Ngoba uMoses ebetheni ebakhathalele abantu bakaThixo. Amen. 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 Ebengonqena avele abashiye athi ndiyoqabela entabeni ndiyothandaza intaba zeHorebe ndiyothandaza ngenxa yenu. Amen. Amen. Ngoba uMoses ebetheni ebakhathalele. Amen. Amen. Athi ke nawe uPawulos andilangazeleli into yoba ndimane ndinibhalela ileta nge-ink nephepha. Amen. Amen. Ngilangazela uba ndide ndifike ndithethe nani ubuso ngobuso. Amen. Why uPawulos esitsho? Ubakhathalele. Bakhathalele. Amen. Amen.